ISTV की पाव में ताबीर सिंबू तरह नौचरी अहमद मरुब पाव जिरीबाम्बू मपुंग फाबा डिस्ट्रिक्ट अमा ओहनबा गवर्नमेंट के यानखिबा वाफम थबक ओइना ओंथोरक्तबगी मायक्ता खोंजंग चंगसिलकदौरे मतम कुइना गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी दा ओजा ओइदुना लाखलब मियोय अमा लाना ओजा चंगलखिबनी हाइबगी चिंगनब लैरे अमदे कुंथ्रागुमदो सुबा डिस्ट्रिक्ट इंटर क्लब अमदि स्टेट ओपन रैंकिंग टेबल टेनिस चैंपियनशिप लोइसिनख्रे पाव संदों पिजरी जिरीबाम्बू मपुंग फाबा डिस्ट्रिक्ट अमा ओहननबा गवर्नमेंट के यानखिबा वाफम थबक ओइना ओंथोरक्तबगी मायक्ता खोंजंग चंगसिलकदौरे ngasi all jiribam united clubs association ajuka gi office ta pangthokiba pawgi mifam amada jiribam district demand committee ki convener m maipaksanana inglising ani taramathoi gi november mapalda chief minister secretariat ta demand committee gi mihut amasung government ka mou sign tawnakraba matung matam asukuiraba phawba yanakiba wafam ngasi phawba thabak oina pangthokta si nungaitaba phawi यानकिबा पॉइंट तरग माथोगी मनुंगदा अहानबा पॉइंट यावरिबा सब डिवीजन असे फुल फ्लेजेड रेवेन्यू डिस्ट्रिक्ट अमा डिस्ट्रिक्ट रीऑर्गेनाइजेशन अमसुंग पुलिस बाउंड्री कमिटी की रिपोर्ट हेक लानखलपगा अथुबा मतमदा लाउथोकनी हाइना यानकिबने नाकलनी न खुयेक पिनदुना यानदुना लैरबा फावबा थबक ओइना पांथोक्तबा हाइबसे लैंगाक असिना जिरिबा मियामबो चाउना मिनम्बने असिगुम्बा लैंगाक की थवंग असिनने गवर्नमेंट असिबु कम्युनल ओइ हाइना ऑर्गेनाइजेशन खरना लाउरिबा असिनी इंग लिसिंग अनि तरागनिथोय की जुलाई कुंथ्रा दसु चीफ मिनिस्टर उन्नदुना यानकिबा वाफम सिंह थबक ओइना पांथोक पिनबा हाइजेके अदुबो ngasi फावबा थबक ओइना पांथोरक्तबा असिना MOU साइन तौनबदा यावखिबा पॉइंट तरागा माथोयदा इनकिबा जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट डिमांड कमिटी की सस्पेंड तौखिबा खोंजंग अदु ngasi हंदोकले मखा ताबा खोंजंग चंगसिनबा अथुबा मतमदा डिमांड कमिटी अमदे जिरी मियाम की ओइबा मिफम अमा पांथोक्तुना खोंजंग सिंह लाउथोकलगनी हाइकि यानकी गो वाफम सिंह अदु थबक ओइना ओंथोकि वाइदना अकोइना प्रेशर तौई अदुगा हारिबा मेमोरी लुसिनि तौगिबनि अदु फावबदा अदुगी मतुंदसु मदुगी कनदु साइलेंट अदु लैग्रे गवर्नमेंट दगी कैगुंबा मदु फुलफिल ओइबा एक्शन अमु तौखलक्ते अदुनसु अकोइगी जिरीबाम डिमांड कमिटी की मियोसिंगा अकोइगी गवर्नमेंट पेंदबगी मदुना वेन अमु खसुदु सागतपा अदुंबा मयामना पेंदबगी वखलोन फावगिबनि अदुना होजिक्सी मयामना अमु गवर्नमेंटना निंसिंगिगदबदि हाइरिबा जिरीबाम डिस्ट्रिक्ट डिमांड कमिटी सिदा हाइदो जानकी मदु अको होजि सस्पेंड मदु डिजॉल्व सस्पेंड कनो तौकांदा अमु अकोइ मखा ताना एजुकेशन चथलनबा मतम मफम मतम करी करी तबदगे हाइबदु अकोइ अथुबा मिफुममा मसिगी मिफुमसि कौरो मतुंदा फमु मतुंदा मथंगी मिफुममा तलाफुनु बाइकोइ सेम साबु लैसे चाही सांगना गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी दा ओजा ओइदुना लाखलबा मियोय अमा लाना ओजा चंगलखिबनी हाइबगी चिंगनबा लैरे हाइना ऑल मणिपुर गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी लेक्चरर्स वेलफेयर एसोसिएशन की जनरल सेक्रेटरी एम जॉय कुमार ना पाउमिसिंग फोंदोखरे ngasi Johnston हायर सेकेंडरी स्कूल पांथोकपा पाउगी मिफम अमदा जॉय कुमार ना मखा ताना फोंदोखिबदा हौजिक खौपुमदा खंगसिंगलुंग हायर सेकेंडरी स्कूल दा प्रिंसिपल ओइबा एम डी नुजामुद्दीन हारिबो ओजासे MPSC ना लिसिंग चमापल मरफुतरे के नवंबर अहुमदा एडवर्टाइजमेंट थोक्तुना गवर्नमेंट की हायर सेकेंडरी सिंगी ओजा चनी हुम्फुमाथोय लौनना पथबक पाखतखे लिसिंग चमापल मरफुनिपाल की मार्च थादा रिटर्न टेस्ट पांथोलगा DPC की प्रोसेस तौदुना लैरिंगैदा चाही असिमके अप्रैल 3 हाइरिबो ओजासी मतोमता ओइना रेगुलर पोस्ट की दमक सरकार ना ऑर्डर थोलखिबनी हाइखे सरकार हायर सेकेंडरी ओजा सिंह की अहानबा लिसिंग मगा चमापल मरबुत्रा तरेता सीनियर लिस्ट सेंबदा अमदे अनिसुबो ओइना लिसिंग अनि अमदा सीनियर लिस्ट सेंबदसु महाकी ममिंग याउद्रगा इंग लिसिंग अनि मंगागी सीनियर लिस्ट सेंबदा MPSC ना खनख्रबा ओजा सिंह की मथक्ता महाकना लैबदगी सासिनबा ओजा ओइरंबा याय हाइना चिंगनबसी लैबनी हाइके ओजा सिंह की मरक्तगी वाइस प्रिंसिपल की फम काननबा एजुकेशन डायरेक्टोरेट तगे लिस्ट सेमदुना सेक्रेटरिएट थाबदा याउद्रबसु सेक्रेटरिएट ना थोरकपा ऑर्डर की लिस्ट तदी माकी ममिंग हेक्ते यावरकपसु लैख्रे MD नुजामुद्दीन से मैथमेटिक्स की ओजा अमा ओइना थबक तौदुना लैरिबनी सरकार ना मतम अदुदा मैथ्स की ओइना रेगुलर पोस्ट मापल लौबदसु माकी ममिंग याउदे
लीसिंग मचमापल मरफुतर की दिसंबर कुनगनिपालदा ओजा हुंफुगनिपानगे रेगुलर ताबगी लिस्टसु महाकी ममिंग यावदे अमरोमदा लीसिंग मचमापल मरफु मापलगी ग्रेजुएट ओजा ओइना लेरंबा ओजा सिंगना लेक्चरर ओइना प्रमोशन काबगी लिस्टसु यावदे मरमदुना सरकार ने एमडी निजामुद्दीनना ओजा ओइदुना लेरिबासी असेंगबरा अरानबरा हाइबदु थामगी मनुंगदा थिगतपिदुना चपचाबे एक्शन लौबिद्रबदी एसोसिएशन आइनगी ओइबा मतेंग लौरगनि हाइना एम जय कुमार फोंदोके एजुकेशन से फगटनबगीदमक्ता अखोइना असेंग असेंगबा तौबा पांबा अदो अफबा नारोन कया अमसु थबक फंगदना लेबा यावी अदुबो जिक लैरिबसिंगसी मरक्ता कदिगुंबा फेक नेना सिंगनबा अदुमो जा अमखक यावरे हारिबो जासी कनानो आबदा एमडी निजामुद्दीन कवि मार्क्स जिक खंगसिंगलुंग हायर सेकेंडरी असिदा माजी प्रिंसिपल होइना थबक तौरे तौबदी MPSC ना अखोई ओजा चनी का हुंबुआ तो लौनबगी प्रोसेस चथरिङै मतम अदुदा मरक्त माजे मतों खक्ति की ओइना रेगुलर अपॉइंट तौरंब मिसा मने आदि मासे कर्म मतम दे अपॉइंट तौगेबु अखोई अप्रैल की तांग 1988 तौवे अदो अखोई लैरिबा ओजा साखरा अखोई ओजा चनी चौम लैरिबा सिंगसिगी मसिगी चनी का हुंबुआ तो लौनबगी दमक्ता 1987 की नवंबर दगी होना एडवर्टाइज तौरगा अखोइजे रिटर्न टेस्ट अदे करी करी रिटर्न टेस्ट तौगिबा एक मतुंग ने मासी रेगुलर अपॉइंट पीरिसी रेगुलर अपॉइंट पीननबई तंगता अखोइ ओजा मयाम सिगी रिटर्न टेस्ट तौगिबगी एक बाइबारी तौरिङै मरकसे मासिदा मासी अपॉइंट तौगिबने अदुरा मासिगी नुंगाइतबसिदा अखोइ गवर्नमेंट दा मासी वाफम मासी तक्सनजबने एडवेंचर स्पोर्ट्स चाखलबदी लमदम असिदा मगुल लेबा मियोसिंग पुथोकपदा चाउन मतेंग ओइगनि हाइना चीफ सेक्रेटरी ओनब किशोरना मणिपुर माउंटेनियरिंग एंड ट्रेकिंग एसोसिएशन MMTA गे क्लाइंबर तरागतरे लमथाबगी थोरमदा फोंदोखरे अगरतलादा पांथोकदौरिबा तरातरे सुबा नॉर्थ ईस्ट जोन स्पोर्ट्स क्लाइंबिंग कंपटीशन दा सरू यागदबा MMTA गे क्लाइंबर सिंग लमथाबगी थोरम अदुदा एसोसिएशन असिगे हानगी प्रेसिडेंट याम्बेम लाबा प्रेसिडेंट डॉक्टर सुरजीत नचिंग मियोसिंगना सरू याके नवकिशोर मखातान हाइखिबदा साना खोटनब यावदना अफबा चौखटपा लेबाक अमा ओहिनबा ngamloi लमदम असिना चौखट लमजेंदा मांगदा चंगसिनब होनबदा साना खोटनबदा अहेनबा मिटेंग चंगबगी तंगाई फदबा लै फोंदोखि खलगी अदुगुंबा प्लानिंग स्ट्रेटेजी सोना चलगा कना तौबा आइदि आई ऑब्स्टेकल से कनो ओवरकम तौबो ngamgadra नत्रगा कर्म मौ तौबदा गेसे मागी ब्रेन से यामना सिजनहनबा अदना सिगुंबा याम अफब क्वालिटी की perseverance patience अदगी tenacity मखल मखा याम क्वालिटी में याम जी कोई डेवलप तो दुई नहीं कोई आगां सिंगिदा सिगुंबा अफब क्वालिटी में याम डेवलप तो की बसिना पुनसिगी अतो बस सिचुएशन के आदा सोसाइटी की ओरो नकल इंडिविजुअल की ओरो लाखों प्रॉब्लम में याम जी टेकल तो होदा अदुगुंबगी लर्निंग अमल लेगिबदो मदुना यामना कानानी है नाइ खनजै हानगी प्रेसिडेंट याम्बेम लाबना मणिपुर की साना खोटनबदा मिथोय मिहलबसिंगदा सरकार न थबक पिबसि अपेन पोई अदुमोइनमक पीरिब थबक अदु का हेन पिकपा पोस्ट ओइबना सानबगी इहोवसी मनिंगदा हलहनबगी मरम ओइ हाइखे ngasi lamthakraba MMTA gi climber taragataret adu ayekpam manitombana team manager amade phuri sabam khelendrona coach oina sarwyakhi हंदकी चही की वैना लागलीबा अक्टोबर 29 मेरा हौसोंग थौरम पांथोकलगनी थौरम असिदा हराव कुमै की तांकक लौथोकलगा लाइगी ओइबे थौरम अमदे खन्ना नैनबना मपुंग ओइना पांथोकनी हाइना मणिपुर की निंगथौ लेसेंबा सना चावबना सना कोनुंगदा पांथोकपा पाउमिसिंगा उनबा अमदा मेरा हौसोंग थौसिलु सना कोनुंगी अतै लुचिंगबा सिंगसु सरव्याके लेसेंबा सना जावबना मखातान हाइखिबदा लुप अमदे महाकना सिंदुना पांथोकदौरिबा थौरम असि हंदक मरक चिंग अमदे तंपाक्ता यामना नुंगाइतबा फिबम अमदा लैबना नुमित असिदा कंगला लाइफमलेंदा अयुकी मतमदा चिंगमी तमी पुन्ना मेरा हौसोंबगे लाइगी थौरम पांथोकलबा मतुंगदा नुंगथिलदा जगोय इसै यावदना मेरा हौसोंबा करिनो मतौ करमना थौरम असि पांथोकलिबनु हाइबना चिंगबा हिरम कयादा खन्ना नैनबा ओइना पांथोकनी हाइखे हंदक मरक लमदम असिदा लान अमदि फत्तन खनरुबा अमना अमबु थाजनरुदबा मयाम असि हंदकी मेरा हौचोंबा नुमित असिदगिदि अमुखना नुंसी चानबा अखोय अमतनी कैदौनुंगदा काइनबा यारोय हाइबसि पुरकपो ओइरसनु हाइखि लान खनरुबा अदुगा फत्तन खलुबा नत्र अमना अमबु थाजनरुदबा मयाम से लोइना नुमित असिदगिदि अखोय करि हानि मांगेदना अमुआना कोई नुसी चानना
कोई अमतनी कोई सिलिनाउनी कदोंगदा कोई से कायनाबा यारोय लेमिनाराबनी नहा पंगांगांगनाबा पंगावलावनाबा पेनदबा खोतबा हाइनबा मयाम अमा लेग्रगासु मदो अमना अमा गाको वाक्सिन तंगदना कोई लेबाकसे कोइना सही लिसिंग कयासे पुनः लेमिनारापनी अदुन मदि वाखलोंदुदा लाकदुल सही लिसिंग कयादसु पुनः नुसिनना लेमिनागदबनी हाबिगे दुगुंबा थामोय सेंगना कोई वासक अदो कोई सिंग तंगदा लेबे कोई खुदिमंगना राहुचोंग 2015 लाख सिदा लोमिनसी Nationwide Gospel Music Festival Committee na ngasi Churachandpur gi public ground da mass prayer gi thoram pangthokre nungthil pung amadagi numidang wairam phawba chathakiba prayer asida hauji koiriba Churachandpur gi phibam spiritual integrity amadi nation gi damak thongnikhi Yelomi kanapa bill ahungi matang da thokliba wathok ase government na thuna loisina basinda basi laibak thibani haina BJP Manipur Pradesh ki president thonawjam chawbana phongdokre Kakching Kaithel Laiba Ibudo Nauhan Lai Mandap the Pangtukiba, Dinadayal Upadaya Prashikshan, Maha Avian Githoramda, Wapamasi, Chawbana Pungdokibani, BJP Kakching Mandal Wabgai, Hianglam Amadi, Sugnu Mandal Napunasinda Thoramasida, BJP Manipur in charge, MP Prahlad Singh Patel, General Secretary Administration M. Asni Kumar Susargyaki. Chawbana Makha Taraduna, Party Asibu Nungsibiba, Mioy Masing Hangalakpa, Party ki phidamningai oiba kayadi khangdaba sidagi khanghanaba district level block mandal level da maha abhiyan nasi pangthokpani party ki mapangal kankhatladuna miyam gi damak afaba thabak paikhatnaba honabada mateng pangbiu haike tungda mudra gi makhada bank account hangdoktuna loan phanglaba miyoi singda sanction letter suyen thoki convince the Mumdraga, Kanara Tainagani. Yaroi, Paraki Prashan Sakesalo, Governor de Legaleo, Nakoina, Mashi, Warwishinama, Congress or Kadabne Hagasi, Bharatiya Janata Party demand. Asengba politician Haibasi Miyamgi Uhul Khangna Miyamga Samnaba Ngamba Miyoi Aduni Haina BJP Manipur in charge MP Prahlad Singh Patel na Phongdokre Wapam Asingasi Imphal Iski workers Singda Pandit Dindayal Upapradha Parikshaksa Maha Adhyan training Pibagi Thoramda Mangna Phongdokibani Thongju Kendra gi Hanagi MLATS Biswajit ki Ningom Thongjau da Lebayum da Pangthokiba training program aduda Thongju Kendra gi Danatana Imphal Iski Tongan ba Kendra Singdagi Lakpa Karmi Singh Susargyake BJP Manipur Pradesh ki President T.S. Chauba Hanagi President H. Borbabu M. Bhorot na Jingba Miyoi Singh Susargyake training program asiga mari lainana MP Prahlad Singh Patel na BJP ki pandam amati phidam mayek seng na khangki mahana makhatana political party amada changlak pamiyoi sing phidam ani gi makhada changlai amana masagi oiba tongan ba mafam amak kanna ba changlak pani atopa amana miyam gi seba tongning ba miyoi ni politician ama oibada lairik yamna haigadabani sel yamna paigadabani haiba wakhalon asi aran bani miyam gi seba toba matamda masigi mathau tade pukchel sengba amadi kathokpaga loinana party ki phidam da thabak tobani haiki राजनीति परोपकार के लिए होती है व्यापार के लिए नहीं होती पॉलिटिक्स सर्विस के लिए सर्विस भी शायद सही शब्द नहीं है वो बिजनेस के लिए नहीं है लेकिन एक ये आइडियल पॉलिटिक्स है लेकिन जब आप चुनाव की राजनीति करते हैं तो फिर दोनों के बीच में सामंजस्य बिठाना पड़ता है पिछले दो हिस्से हैं राजनीति एक है ऑर्डर और एक इलेक्टोरल पॉलिटिक्स हर व्यक्ति की रुचि एक जैसी नहीं होती कोई ऑर्डर को पसंद करता है ऑर्गेनाइजेशनल वर्किंग को पसंद करता है और कुछ लोग इलेक्टोरल पॉलिटिक्स को पसंद करते हैं लेकिन जो वर्तमान की राजनीति है उस राजनीति में इलेक्टोरल पॉलिटिक्स को लोगों ने बहुत ऊपर रख दिया Manipur State Power Distribution Company Limited Imphal Electrical Division 2 na konba mafam kharada tang manga amadi tang taruki ayuk pung 10 dagi numidang wairam pung manga fawba mai phanganba ngamloi haina division asigi deputy general manager ki cherol amana khanglagrei
HT posting sindok sinjin tauba amade DTR charge tauba ki thabak paikhat kadabana KV11 gi uripok feeder na konba mafam singda haiban numit sing asigi pungpham sing asida mai pibangam loi Tidim feeder na konba mafam singda tha sigi tang manga gi ayuk pung mapal makhai dagi nungthil pung ama fawba mai phangloi KG11 ki Bazar feeder na konba Jam College Road ki ST post hongdokpagi thabak tawgadabana tang manga amasung taruki ayuk pung mapal daki numidang wairam pung manga phawba mai phangloi DDR amadi underground cable charge tawgadabana Kaisampatagi Tera phawbagi mafam singda tang manga dagi tang taret phawba numit khudingi ayuk pung mapal daki numidang wairam pung manga phawba amadi LSD office dagi sana kaithel phawbada HD line singadabana tha sigi tang taruk amasung tareta lamphel feeder na konba mafam singda ayuk pung mapal dagi numidang wairam pung manga phawba mai phangan bangamloi haina Deputy General Manager ge Cherol amana khanglakli hauzik pawi marathana tem brekma Sonic battery using torches. Japanese technology na sama world quite thaba energy se masida sanahida mercury yauti adu miyoi bigi haksang amadi akoi bigi film da garigumba akai na tapi bayam digi mapang kan su Panasonic battery using torches seasonally Panasonic Irujo Coaching Institute की CBSE SA2 class 8-9-10 की admission होजरी classes starting from 5th October Irujo na mayam dagi khitnaba amasung khudong chaba singdi workbook amagi form da question mayam nainaba slide amasung animation da loina na takpa student assessment 15 days revision amasung satra singi request special classes na chungba thamjari akupa marol gidamakta contact tawiu Irujo Coaching Institute Kaisampa Thokchom lekai behind Bego Hotel Hainei hakjang phabana lan nasibo ina cheksin na senajai aduna aidi caffeine yaudaba CCT khaktam thai adum su hakjang phana legi harabadi CCT thakpi CCT iramda Manipur da puthokjaba pothokni CCT Simbo Pogon Citratus tea Imphal is West Amasung Bisnupur District Oina laptop amadi LCD TV loan lobi khudong chaw bijari laptop amadi LCD TV pambi musingna apikwa interest ta amadi athubu tamda lobi ba yagani pambi musingna unabiu Imphal Finance Cooperative Trap and Credit Society Limited Head Office Moirangkhom Loklaubung Branch Office Pauna International Market Bisnupur Bazaar Bisnupur Adung karigumba awabasing asi mayungnaba thoklaba maroi marang yamna yawba chunjak chaba mapalda toina chaba liver da akaiba laklaba natraga liver gi mapangan chontharakpa tarabasu karishu waningai leitre lifsaf syrup sijunabiu adungi awaba punama koknabagi pambaini diabetic na naraba anaba singnasu sizinaba yaraba lifsaf capsule shu phangbigani lifsaf syrup amadi lifsaf capsule naraga laing babudi narjingai da saksal hobana hena fai Thangmaiban Sinam Laikai 9/2 की प्रजा मियामना श्री खुमुकचम जोय किशन सिंहना थंगमैबन तौबुंग पुखरी अकोइबगी रिटेनिंग वॉल चनबीबा लेकाई सिमकी लंबी सिंह मचुताना सिमजिनबीबा अमसुंग पब्लिक हाइड्रेन खिमबीबगी दमकता हाइनिंगाई लेतना थागतपा फोंदोकजरी असिगुंबा थौना फबा ngang-thokkiba wa ngakna chatpa luchingba asina tawruba thabak thorom khudimakta mai pakpa oisnu haina isorgi mafamda khurumjari फोंदोकजरीबा सिंह Sinam Laikai 9/2 की प्रजा मियाम सिंह ब्रेक मतुंग अमुकन तराम नुकचरी मखाताबा पाउदा नौना सेमजित साजिलबा मतुंगदा CGM इम्फाल इसके ऑफिस अमंग असिदगी होंजिंदुना मथौ तौबा हौख्रे हारिबा ऑफिस असिदा कोर्ट रूम लीगल काउंसिल मणिपुर स्टेट लीगल अथॉरिटी सर्विसेस की ऑफिस सिंगसु यावरी डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ए गुनेश्वर यावना CGM इम्फाल इस नौतनेश्वरी देवी की कादा चमना पांगथोकपा ऑफिस होंदोकपगी थौरम अदुदा सरुग याखिबा मियोय सिंगना लंफेल पाट असिदा CGM इम्फाल इस की कोर्ट रूम अमग लोइनना ऑफिस हांगबा सिदा नुंगाइबा फोंदोकनखे हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की माइकैदगी CGM इम्फाल इस की ऑफिस असी इम्फाल इस की मफम अमद थमलबदे हेना नुंगाइगनी हाइखे हारिब इम्फाल इस की कोर्ट मोइतागदी इम्फाल इस की एरिया दा अमतंग कंपेशन दा कोई सानजनिंगी अदुम हाउस हाई कोर्ट बार एसोसिएशन में उड़ीपो खोजनाम लेकाई वुमेन वेलफेयर एसोसिएशन की लेखिद्रब सिंगदा इकाई खुमनबुत पगलोइनाना IMC की वार्ड मेंबर तौरांगबम इंद्रजीत अमसुंग यामबेम ओंबी गीतारानीना हलओरब सिंगदा अंगंब खुदोल पोसिंग पीदुना इकाई खुमनब उटपगी थौरम अमा ngasi उड़ीपो खोजनाम लेकाई कम्युनिटी हॉल दा पांगथोखरे येलो मी कन्नना पाचरा हेन खिबा मियोय अनिबो पुलिस ना फादुना पुखो हाइना खोमन मंगजिलदा लेबा ओरिएंटल क्लब के हानगी सेक्रेटरी ओइरंबा अरामबम प्रकाश अमदी सूरचंद्र हारिबा मियोय अनि असिना निसा सिजनदुना का हेनबा वाहिवता सिजनखिबा अदुगिदमक क्लब ता चंगजरकनबा हाइनरिङैदा मखोय अनिना अचुंबा सादुना
media da phongdorkiba amadi legal notice thajilakpabu club ki mayor singna yaningdaba phongdokre kanagumba singna makhoi anigi mateng pangbiganu haina Mangjil Maira Lamjingluk ki secretary Longjam Rita nangasi Khongwan Mangjil da leba Oriental Club ta pangthokpa paumi singa unabada phongdokre mana karigumba lale khole haija tari khoi che adum mai singa pc na khoi lai kan da mana khabar da hapsal e da mana mu court ki order se lakpani court ki order lakpasina maram oidana khoi se hujik te pixel la roi chawtho ani ko aduga khoi ma moina tawrok pa khudima khoi che thengna ni tawbadabu leiba ki issue da mana chingna ra ise khoi club da nate khoi mairai pai bi sinan te khoi lekai gi mi dang da nate manipur miam da ihau hauriba manipur miam da jci ipl da signarak bani hana logjai Langam Khul Akham Amade Ngarian Chenba Diesel Auto Singi Permit Transport Department na kakibabu yaninda phongdoktuna lambi asida UKR MDA gi Chenba Diesel Auto Sing thingbagi khongjang changsinkhre Akham Ibudo Khamlangba Community Hall da Khul ahongi mifam amasu pangthoki mifam aduda Akham Khul Committee gi Advisor KH Bihari yauna mioi kana sorgyaki Khul ahongi apunba Social Development Committee gi member NG Sudhirna Transport Minister Ratan Kumar na miyam gi khandana mari mata gi oina thabak tawduna leiba pende department na tawgadaba thabakta UKRM DN na tawrokpasi yaningde permit kakhibagi maram khangan gadabani haina phongdoki Mifam aduna tilliba miyamna Transport Minister gi thawambu yaningdaba phongdoktuna Minister Ratan Kumar gi ifisi mai thaki Minister Ratan Physically challengeable person singi thahum chupna chathagadaba li amadi wana semba polam sing puthokpagi training program amangase lamdeng khunau mamang lekai irengbam colony da leba Ragini Mahikol da hodokre Tawamadu da hana Minister oiramba Dr. M Nara Craft Society of Manipur gi President Jingtam Luang RCI NEZCC gi chairperson L Tokendro amadi Singjamai Police Station gi OC N Ingo Chasu Sorgyaki training program asigi donor oiba Padmasri L Nabakishorna physically challenge oiba angang singda thagi oiba pension ki senfam yenthoke Dr. M Narana aikoi na pokliba ichai susing tek takai na pokli adubu makoi na tawbang amdaba thabakya miyamga miman nadre haiba physically challengeable person singna hena tawbang amli haina singthaki Pigli bangang singbu tongan ba laina makhal kaya dagi ngakthukna ba hidak kaya toina kapa amade pithakpagi khudong chataba kaya mayok narambadu kohna ba tongan ba laina manga ngakthukpangamba vaccine ama puthoktuna siznaba hore masing matang da miyam punna khangminana ba Regional Resource Center North East amade UNICEF na sinduna Guwahati ki khana parada laiba Indian Institute of Bank Management ke conference hall da media workshop pangthokrai hiramasing matang da report ma Bharat Sarkarna nauna haldokpa angangsing narakpa matamda thagdaba hidak makalani pentavalent amadi inactivated polio virus vaccine ki matangda miyamda pak sanna khanganaba honabada media gi matangda workshop ama Guwahati ki Khanapara leba Indian Institute of Bank Management ki conference honda fangthokre Ministry of Health and Family Welfare gi Regional Resource Center for North East State amadi UNICEF anina pullaga sinba workshop aduda UNICEF NE gi health specialist Dr. Samir Regional Resource Center NE gi senior consultant Dr. Hitesh Deka yauna khang hairaba meyo kyana saruk yaki Knowledge State Nipan dagi lakpa meyo kyana saruk yakiba workshop aduda akhang ai kyana pentavalent amadi IPV gi matangda wangang laduna angang singda nagan balaina manga diphtheria pertussis tetanus hepatitis B amadi HIV gi hidak sing asi vaccine amada punna yauraba pentavalent vaccine
amadi OPV gi mathakta injection oina kaptuna polio ngakthokna naba honabada mapangan hena kangkhalan namagi matangda wafong kaya phongdokna ki Tripura dagi saruk yaba lakiba district media expert Surekha Roina hidang makhal ani asi gi matangda miyamda khangana naba workshop ama pangdokpasi yamna fai haiki and workshop has been organized on pentavalent and IPV introduction which is really nice and the operational guideline and all the details has been explained to us which will really be beneficial for us to implement at the grassroots. Things easier, you know, and pentavalent is a combination of 5 vaccines together which will decrease the number of injections for the child. So it's good. Sikkim dagi saruk yakiba state immunization officer Jingsopana hidang makhal ani asina angang sinda kanaba kaya piba ngamlagani haina phongloke. Please, immunization is the birthright of every child, whether be it from any place, any caste, creed, there is no barrier to it. But full immunization is the right of every child. Workshop aduda saruk yakiba Manipur gi SPM Manipur Razimna hidang makhal ani asi state asida sanaba hauragani haina phongloke. The last vulnerable locations about the koi chatlaga madugi tawbang amnabasi healthcare provider amading media sing amasung sidaida chain songgodoiba amasung department gi leader adegi government gi head singna pungning chingsinnabasu ai matang sida khara haijeri. Workshop asi sinmagi matangda UNICEF ki health specialist Dr. Samina pigliba angang singda toina yetum sedins thindanaba amadi laina kya matam sana ngakthongnaba anoba hidang ani asigi matangda miyamda khangana naba honabani haina makata na phongdorke. These vaccines will be available at all health facilities of government and it will be free of cost and will be very safe for the children. Bharat Sarkar na naungna hogdokpa pentavalent amadi IPV introduction asina pigliba angang singda maruina yamna toina yetum serins thinbagi awaba adumakti koklagani. Paudamjariba Navakumar Khawpam ISTV News IIBM Guwahati. Iroi Semba Youth Club na sinduna tarahumdoi suba Lieutenant Let Laurembam Devananda Singh Meritorious Award Club asiden thokre. Thoramasida Oriental College ki Associate Professor Irom Ibochau Club ki President Irengbam Ram Award asiki donor Oriba L Chandramani Shu Saruyaki. Club asna konba mafam da laiba class 8, 10 amasung 12 ta mark wangna phangtuna mai paklak laba mairoi singda manapi duna pungning thogatki. Masagi khanba luchingba singna chawkhatpa samaj ohinba ngamloi haina ngasi oinamda leiba Royal Academy da pangthokpa nomgi oiba district level seminar da wangang ki basingna phongdokna krai. Cooperative in Manipur has become dormant but it must revive haibahira masida NCUI New Delhi gi Sentang Makada Manipur State Cooperative Union Lampel Partner Sinduna Pangthokiba Thorum aduda Oinam Nagar Panchayat ki Chairperson O Budhi MSCU gi President L Tom Pishak amadi DCO Bisnupur and Major Susaruyaki Bisnupur District Laiba Cooperative Society Singdagi member kayana Saruyaki ba Thorum aduda Union gi CEO Y Ningthembana Manipur da society masing yamna leirabasu ayambana thabak ningthina tawbangamde masi laibak thibani haike en menjorna district asida laiba society kayana hena chawkhat nana ba khona ba changi angamba thakta mateng pangani society da rajniti changhan biganu haike el tompishakna luchingba am haibasi kathok pachangi society ama kaiba natraga members singi marakta khana chaina ba yaurpasi sel gi maramna ayamba oi Puksel sengna tathok tasin tawraga society chawkhatnaba honasi haike o budina society singna loan lawraga singbagi hainabi thamsi madu natrabadi chawkhatpangamloi haike Nimita Devi Nritya Ashram ki Nepal Suba anniversary thoram Jain Manipur Dance Academy gi open year launch ta pangthokre thoram asida PDA gi chairman MLA T Mangibabu Art and Culture gi secretary K Radhakumar Padma Shri Awardee S. Thanil Jain Dance Academy ki Director L. Upendra Susaruyaki Art and Culture ki lamda thoidok hendokna thabak tawriba mioi tareta khudol pot piduna ikai khumna budki T Mangibabu na Art and Culture na lamdam asi malem gi mafam kaya da achauba phida phangle adubu government na sel thungi awaba leibana masida sel thadabagi changdi watli haiki Students Association of Kanglei Paki Thabak Thoram Hena Mapung Phana Pangthok Pangamna Pagidamak Anoba Vice President Ama Hena Hapchinduna Chawthokre Nongthombam Rajen Kumar Bo Vice President Oina Hapkre Hari
Joy Nomai Thimna Laikidabada All Manipur Tammi Chingmi Apunba Nupi Lupna Awaba Phongdokre Matam Sangna Laibak Asigi Asyeng Balu Chingba Ama Oina Miyamgi Yaifana Bagidamak Tabakaya Pangthokpiramba Misakni Mahak Laikidabada Imung Manungna Nanghoriba Awabadasu Lup Asina Saruyari Hari Sagolmang PHC gi MO in charge na Masagi Maral Loshinana Honabada Health Center Asigi staff Amade Maikai Adongi Miyambu Lana Lamjingnaba Honaribasi Kudakta Handokadabani Haina KCP Poire Mete Lupna Phongdokle Lup Asigi Publicity Secretary Malem Nganba Mete gi Cherol Amana Ajum Aran Karino Haiba Khangdana MO in charge na Humduna Pubada Chatliba staff sing Amade Masana Masabu Luchingbani Khanjariba Singsu Hana Ajum Aran Thihobana Changsiliba Khongjang Adugi Afaba Oigani MO in charge Masagi phone number da September tang taruki nungthil pung ahumda wari sanaduna Masagi Aranba Sing ngakpiu amade miyam da khanghan biganu matungda tawjararoi luki ichil inau yumda thabirakanu thaudok adu ishana gyan tajai haina yajakhraga numit aduki numidang pung tarukta line lawjarake makata na wari phajana sanasi hairambage recording lay Look ki Maikaidagi Karigumba Makal Amatagi demand of Kibelete Masagi mobile op Tamjilaga Lupu Miamda Lana Uhanaba Mui Karaga Lotunaga Lana Sandokpa Lupna Atamnana demand Tobo Oina Tahanki Hairi Mui Amabu Mara Laitana Lana Pautopa Yabra Lupna Kana Tizilaba Matungda Mediaki Kutangda Miamda Kangalapani Emo in charge Sigi Matakta Midyang Janglagani Ajum Aran Kangana Luki Mayokta staff Amadi Miamna Wakan Mipam Pambiganu Pambi Batarabasu Ajum Aran Kanglaba Matungda Pambio Hari Coalition for Indigenous Rights Campaign Sarka Manipurna Changsilagliba Merger Agreement Ki Mayokta Laiba Thagi Sharuk Ama Oina Ngasi Impalis District Ki Manungchan Lairiba Sektada Social Sporting Club Sekta Apunba Mera Paibilup Amasung Sekta Village Development Committee na Sinduna Merger Agreement Yaningda Phongdokre Thawamasida pre-merger political status ki matang dasu khana nainaba mifam amasu pangthoki Kairau gi nopong ningthau panthoibi harau pham dasu Iril Bung Library Union Kairau Bitra Awanglaikai Youth Development Center Club Kairau Bitra Awanglaikai Litan Makai Youth Club Kairau Makhalaikai amadi nopong ningthau panthoibi Development Committee na sinduna state flag lam ama chingthaduna merger agreement yaningda phongdokre tungda miyam gi oiba mifam amasu pangthoki Moirang Kampu Kiamgai Maning Lekai Kurai Kongpal Gari Awang Kongpal Chanan Lekai Amadi Khatri Lekai Top Kongnam Kong Amadi Takel Dasu Miyamgi Khana Nainaba Mifam Pangthoki Hari Handakta Manipur Sarkar na IS officer Oiba Manipuri Macha O Nabakishorbo Manipur gi Chief Secretary Oina Hablak Pasti local officer Singi Maroiba Thaudang Khangbanani Haina All Manipur Minority Students Union na Phongtorakli Sarkar gi Phirepu Thagappaga loinana Nauna Chief Secretary Oireba O Nabakishor na Miyamgi Khallaga Thabak Tawhaningi Haiki Hausi Pawgi Marthana Den Bebek Amamu Hawk Amugumna, Aigi vision, Aigi focus, Mayak Sugata. Maramdi. Success is about winning. Admission open for AIPMT 2015 and 16 at AS Ayashin Imphal Center, Kasamdong near Ramlanpol High Secondary School, Imphal. The study materials provided to me were of immense help. Come join AS Ayashins. I am very grateful to the teachers and the study materials provided by the AS Ayashins. Manipur gi ahamba beautification center mafam sida mahing uring unsa khoiba ariba dakfam phahan bangami tattoo mole freckle na chingbasu lauthokpa yai hakchang gi ahenba fat pamdaba body gi hair lauthokpa yai ahanba lakpiba 100 customer da skin test amadi doctor consultation lemna hingjagan ngasimag unabiu Dr. Madhubala Laser Beauty Clinic MZ Avenue Imphal. I'm ready. Telero. Editor car late. Some say hujikpudi perfectly straight ado kankhar kandadi freezy. Relax. Perfectly straight. Aina semi anoba sunsilk perfectly straight with straight lock technology maramdi. Some kankraba matung dasu align straight oina laina bagidamo. Wow. Hujiksu straight oirina. Straight and gorgeous. Sunsilk perfect straight lock tobio rock tobio. Lengshin birao Sarma Opticals BT Road Imphal na.
स्पेशल ऑफर पिजबगा लोइनना हौदोकचरे लेंस खक्तमक लेगदबा स्कीम स्कीम मसी पाम्बिबसिंगना इसागी मिट कचानब फाइबर लेंस अमा लेबिगदबनी अदुगा अदोमगी अपाम्ब फ्रेम अमा फ्री दे पिजगनी खुदोंग चाबसी लौबियु नसिमक लेंसन बिरउ शर्मा ऑप्टिकल्स ऑपोजिट जॉनसन स्कूल बीटी रोड इम्फाल Breaking matungda amukan nataram nukchari makataba pauda Wildlife of Manipur and its habitat habihiram asida numit nini chathagadabasta level open wildlife photography contest ngasidagi CC Higher Secondary School dhokre humpu suba wildlife week lisingani taramanga ga mari leinana Manipur sarkar gi forest department na sinba contest asida mioi taraga mapal gi photo yankai ga mapal utle contest asig matangda principal chief conservator of forest Bala Prasad na haikibada Handaki contest asidagi khangatlaba photo taragani thoi wildlife calendar da hapgani contest asida first second amadi third position taraba miyoi singda lupa lising manga lupa lising mari amade lupa lising ahungi mana pigani haiki Central Forest Division Mantri Pukrina Chatharagli ba humpu suba wildlife week tharongi saruk amma oina ngasi phumlauda umang sau check amade mioi bagal leinari ba mari gi paujel puba khongchat ama chakre Range Forest Officer S Ratana mioi bana thawai panba jiba kaya hatuna mangali basi aphabanate masidagi miyambu bhab tahanna ba lamlaki sau check sing kannana bagi damak khongthang aslokatani miyambu hena bhab tahanna ba sumang kumai utuna thormasi pangthokpani haiki Manipur Sarkar gi Lawusingu Loisangna Lomi Singbu Tongan Tongan Bahiram Kayada Khanganabagi Pandam da Chatharakpa program gi Saruka Moina Manipur gi Tongan Tongan ba district Mapaldaki Khangalaba Nupi Lomi Kuntraga Matoi Assam gi Solipur gi Biswanath Charaili da Laiba Northeastern Region Farm Machinery Training and Testing Institute ta Chayol amagi training yaurunabagi damak ngasilam thakrai Agriculture Department के Farm Machinery के Additional Chief Engineer के Manoranjana Sanjen Thongda Laiba Agriculture Office da gilam thake Paumi Singh da wangang laduna training program asigi manungda nupi lomi singbu tongan ba lo ubada changba khushu kulai kaya sem saba amade sizinabagi niyom kaya takpitam bigani training program asi nupi singi oina handaki asi tharaga anirak subani makha tanasu lomi kaya thananaba thorang tawri Masina Manipur gi lawu singu gi lamda achauba mateng ama piragani haiki Impal Churachandpur lambida lakpa diesel auto amadagi uliter nipurom torbung phogakchau ikhai apunba mera paibilup nangasi ayuk pharaba matungda haidoktuna mangan krai torbung phogakchau ikhai da yu thongpham amadagi pharakpa chaknam chapu anishu haidoktuna mangan krai yu thonglambi nupi adudagi lupa lising manga fine lokale hari Churachandpur gi Khumujamba Lekai gi Women Welfare Organization na ngasi mayai ka bachinjak sing phagatuna mai thatuna mangan kre phagalaba polam sing manungda ganja gram chani SP tablet kungamapan ajolam tablet taru uliter ama amadi number 4 khrai yawi All Manipur Progressive Farmers Association gi president oiramba joy nongmai themna handak ta khangawdana lekhidabada nongchup Imphal mera paibi apunbalupna awaba phongdorkli Sagolban Tera Lairen Jamlerta Leba Mairagi Saisakpasing Putokpa Imagi Damak Haina Mingtonba audio CD cassette Ama Miam the Fanganba Horgani Haina Association Sigi Music Director L Bimol Chandrana Paumising the Fongdokre Ngasi Manipur Press Club the Pangtokpa Paumising Unabamada Mahana Makatana Fongdokibada Hana Putokiba Isai cassette Tagi Komjilaga Anau Bamahau Ama Haptuna Laibak Ningba Isai Taru Yauna Putokpani Yamna athubada video album moina puthokna basu sem sariba isai ngaktani haiki First Forward film ge ahanba Manipuri thriller Laman amage yai phathongni thoram khagempali hudrom lekai da pangthokre thoramasida film forum Manipur gi chairman L Surjakanta Sharma Milal gi president in charge Naukhumba Maitei Professor Gunindro Su Saruyaki film masida Saroja Raju Hamlet na chingba artist kana Saruyare Rajeshwar Aribamna producer oiba film asigi director na Sanat Aribamni Tampaki lamda lairiba Tangkhul Baptist Church taret ki apunba union Tangkhul Baptist Churches Youth Fellowship Imphal gi Silver Jubilee thoram ngase Dulanland leba Tangkhul Baptist Church ta pangthokre thorom gi sarkam oina Memorial Stone amagi maikhum union gi hana chairman oiramba Jerry Raleng na hangdokhe Silver Jubilee gi thoram asigi matangda union gi chairman
Chipami Kaishingna Numit Asi Lakpada Union Asi Ishorna Ngakpi Senbiduna Tabak Pazana Torkli Masigidamak Tagali Aikoi Puna Unity Oina Tabak Dominasi Fongtoki Lising Machamapal Humbudra Mathodagi Lising Machamapal Humbudra Mari Paubagi Ganapriya College Ge Science Mairo Singna Chahi Nipugi Matungda Anirak Subo Nangasi Oja Maribo Kudol Pot Pitane Kaikumna Wood Cray Guru Puja Haina Mington Batoramadu Kwakatel Tiam Lekai Community Hall the Pangtoke Ikai Kumnaba Utkraba Oza Singh Adude Professor L. Ramananda Dr. H. Nandiram Sharma Oza Pramodini Amadi Oza Bhanumatini Handakta District and Session Just Oiramba C. Opendra Amade All Manipur Progressive Farmers Association ki President Oiramba Joy Nomai Thimna Kanghodana Laikidabada Kanglai Chanura Taukat Lamching Lupna Awab Pungkorkli Hozi Paugi Merktana Tabaki Pau Hauzik Tabaki Pau Lobisi Central Industrial Security Force CISFK Constable Driver Cum Pump Operator Samayangkai Truk Loguduri Masagi Say Trani Paliki Kudret Pau Manung Leba Yam Driver Class 10 Pass Toba Driving License by Musingna Darkas Taba Yagani Awang Nopoki Oina Lakliba October Kitang Tara Pau Manungda Darkas Tagpa Yagani Hari Matata Piraba Tabaki Pau Singa Sigia Kupamarol Babu Prata Leba Job Center Dagi Kamuyagani Nasigidi tabagi pau matang slojri hausi makata pau mu lobina se Lampel Pataleba Institute of Cooperative Management ki mahiroi kaya yauna Director amadi Staff Singh Manipur State Cooperative Union ki President na chingba kaya na sarugiyatuna Ngasi Institute asiki campus luna na thamna bagi pandam da lamtu sengdokre Manipur State Cooperative Union ki President Tom Pishakna Lamyanba Hizam Irabot ki mapok kumon thawangga mari lainana lamtu sengdok pagi thawak asi pangthokpani Mapanlamgi mahiroi kaya da Irabot ki wakhalon sing asisu khanganbani haiki Swast Bharat Mission Arban gi Makada Indian Oil Corporation Limited na Imphal gi mafam sing luna na leibaki kanaba pauzel piba khongchat amachat pagaloinana BT Park amadi Children Park sengdokre Congress Bhavan dagi Indian Oil Corporation Limited ki Makada Retail Outlet Agency amade Transporter na chingba miyoi singna khongchat aduda saruyaki Indian Oil Corporation Limited ki Senior Divisional Retail Sale ge Manager SI Signal Lunan Bhaibasina Hiram Khudimakta Kanai Phongtoki National Drinking Water and Sanitation ki Makada Ekoi scheme amagi Makada Ekoi Mayamasi Pangthok Chabani ado Luna Labdi Ekoi Wakan Sunungai Hakchang Sunungai aduna Ekoi Mayam Nungai na Puna Ekoi ki Nukisanana Santida Ekoi Himinaba Haina Ekoi na Masigi Message Ekoi na Mayamda Pijaningi TG Higher Secondary School ki NSS Unit 1 Sintuna Haukiba September Kunganipal dagi October Ahum Phaubu Chatharkiba NSS Special Camp Loisin Kray Camp Pangthok Lingai Manungda School ki campus amadi akoi bagi fibam lu nana thambaka loinana Manipur ki oina saknairaba akhanghai kayana camp manungda tongan ba lecturer program kaya su pangthoki Bisnupur district ki manung chanba Saiton Gram Panchayat ki ward number 2/3 ki mafam kaya da primary health sub center amade Panchayat ki akoi bayauna lamdam adong ki miyo sing amade United Coaching Club ki member singna Pradhan Samungau ka loinana Swast Bharat Mission ki makhada lamtu sengdokre Sub Stories of Water and Sustainability of Water haiba thimda painting competition among ase Imphal East ke Panchayat Bhavan da pangthokrai National Sanitation Campaign ki saruk ama oina District Water Sanitation Committee Imphal East na sinduna pangthokiba competition adu committee ase ki chairman DC Imphal East M join haudoke Committee Member Secretary ke SH Lalit Babu yauna Class 5 tagi 7 amade Class 8 tagi 10 gi category ani thongna pangthokiba competition aduda Mahairoi Chamaga Kunthra Romna sarugyake Imphal East ki oina September 15 dagi haukiba campaign asi October gi tang 38 fauba pangthokani haibaga loinana DC M joina competition pangthokpagi nungi oiba wakhalon kaya phongthorki Competition asigi class 8 tagi 10 phawagi category da Wangkhai High School gi Yumnam Rahul Kanan Devi Memorial School gi Khatimeyum Gopinath amade Don Bosco School gi Y Jaybratana ahanba ani shuba masung ahum suba takrai class 5 tagi 7 phawagi category da DAV Public School gi Talen Khaidem Don Bosco Higher Secondary School gi Laiprakpam Rohit amade Maria Montessori Senior Secondary School gi Oinam Catherine na Ahanba ani shuba made ahum suba position lawkre
बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट के बिष्णुपुर वार्ड नंबर 5 की इमुंग अमदा डेंगू लैना नाबा मियोय अहुम थेंगनबदगी जैक्सन थौरांग लोखटपोइना डिस्ट्रिक्ट असगी मनुंग चनबा थियाम अमदी लौरेंबम खुंगंग अनीदा वेक्टर बॉर्न डिजीज कंट्रोल सोसाइटी बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की डीएमओ डॉक्टर टीएस नबकिशोर अमदी स्टाफ आशा सिंगल लोइनाना थियाम यूथ डेवलपमेंट एसोसिएशन अमदी लौरेंबम यूथ यूनिट क्लब न सिंधुना नोमगी ओइबा अवेयरनेस कैंपेन अमा पांगथोखरे कैंपेन असिदा मियोय चामगी मथक्ता ईगी स्लाइड लौखे कांखल चहुंगी मथक्ता हिदाक लुपथोखरे हाइरे रिम्स की नर्सेस एसोसिएशन मखोई दाबी तकशिलदुना हयेंग अक्टोबर 5 दगी खोंजंग चंगसिनगनी हारिबासी मियाम अमदे अथॉरिटी असिना कन होनरिबासी येंगदुना हंदोकपिनबा रिम्स अथॉरिटी ना अपील तौरे रिम्स अथॉरिटी ना करीमत तौबिद्रे हाइबासी अरानबनी इंस्टीट्यूट असिदा थबक तौरिबा नर्सिंगिसु मतमतमगी फनब थबक पाइखले एसोसिएशन ना तानबा दाबीगी मतंगदा कन होनदुना लाकले मखोई रिजर्वेशन रोस्टर फाइनलाइजेशन तौनबगिदमक मतम कया तंकक कया चंगन होनखे स्टाफ नर्सिंग की प्रमोशन पीनबगिदमक डिप्यूटी सेक्रेटरी एनई डिविजन द हाइजकिबदु याबिदुना अक्टोबर 9 द नर्सिंग की प्रमोशन पीनबा डीपीसी तौननबा मतम लेपले मरम असिना खोंजंग चंगसिनगनी हाइरिबासे हंदोकपिनबा अपील तौरे हौजिक सानबगी पाउ नसीगी सानबगी पाउदा स्टेट ओपन रैंकिंग टेबल टेनिस चैंपियनशिप के मेंस सिंगल्स की टाइटल मणिपुर पुलिस स्पोर्ट्स क्लब के एल विक्रमना अमदे वुमेन सिंगल्स की टाइटल ना इम्फाल वेस्ट की ए सनातोंबी ने लौख्रे मणिपुर टेबल टेनिस एसोसिएशन की मीडियम मखादा डिस्ट्रिक्ट टेबल टेनिस एसोसिएशन इम्फाल वेस्ट न सिंधुना डीएम कॉलेज कैंपस की इंडोर स्टेडियम द चथरिबा 53 सुबा डिस्ट्रिक्ट इंटर क्लब अमदे स्टेट ओपन रैंकिंग टेबल टेनिस चैंपियनशिप नसलोशन क्रे लोशन बगी थोरमदा कमिटी ऑन डेलीगेट लेजिस्लेशन मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की चेयरमैन एल इबोमचा एमएमटीए की प्रेसिडेंट डॉक्टर के एच लोकेन बबीना हेल्थ केयर एंड हॉस्पिटलिटीज की मैनेजिंग डायरेक्टर डॉक्टर टी एस डबले डिस्ट्रिक्ट टेबल टेनिस एसोसिएशन इम्फाल वेस्ट की प्रेसिडेंट ए के बिजोयना थोरमपु सिंगोइखे चैंपियनशिप असिगी ngasi सानकिबा मेंस सिंगल्स की फाइनल दा मणिपुर पुलिस स्पोर्ट्स क्लब की एल विक्रमना एजी की वाई दिनेशपु अमदे वुमेन्स सिंगल्स की फाइनल दा इम्फाल वेस्ट की ए सनातुंबिना डिस्ट्रिक्ट असि की एम बिंदियाबो माइथिबा पीदुना टाइटल लौखिबने कैडेट बॉयज सिंगल्स की फाइनल दा इम्फाल वेस्ट की एच रुदीना इम्फाल ईस्ट की एच समसंगबो माइथिबा पीके कैडेट गर्ल्स सिंगल्स फाइनल दा इम्फाल ईस्ट की एच गीता लक्ष्मीना डिस्ट्रिक्ट असि की डब्ल्यू प्रीतिबो माइथिबा पीके सब जूनियर बॉयज सिंगल्स फाइनल दा इम्फाल वेस्ट की के केनाउना डिस्ट्रिक्ट असि की थॉमसपु सब जूनियर गर्ल्स सिंगल्स फाइनल दा थौबालगी एच सेनोरिताना इम्फाल ईस्ट के आरके चलसीबु माइथिबा पीके जूनियर बॉयज सिंगल्स फाइनल दा इम्फाल वेस्ट की के रोहितना डिस्ट्रिक्ट असि की आरके डेनियल बो जूनियर गर्ल्स सिंगल्स फाइनल दा थौबालगी एच सेनोरिताना इम्फाल वेस्ट की आई मोनालिसाबु माइथिबा पीके यूथ बॉयज सिंगल्स फाइनल दा इम्फाल वेस्ट की के एच बंत कुमारना डिस्ट्रिक्ट असि की केनाउबु अमदे यूथ गर्ल्स सिंगल्स फाइनल दा इम्फाल वेस्ट की आई मोनालिसाना डिस्ट्रिक्ट असि की एच सेनोरिताबु माइथिबा पीके मेंस डबल ओपन फाइनल दा टीएस धर्मेंद्र अमदे केएसएच विकास की जुराना टीएस अक्षय कुमार अमदे एन इमोमचा के जुराबो वुमेन डबल फाइनल दा एन अन्ना अमदे सेनोरितागी जुराना एम बिंदिया अमदे मोनालिसा की जुराबो माइथिबा पीखे मकों मथंग तारबा सिंगदा ट्रॉफी पीदुन पुंगिंग थगटखे मंगा सुबह राउंड लोइबदा नेरोका एफसी संगाफमना पॉइंट 13 फंगदुना मांगजिल थाखरे खुमुक्चम इंगोजा सिंह मेमोरियल ट्रस्ट न स्पॉन्सर तौदुना इम्फाल की मपाल कांगजेबुंगदा ऑल मणिपुर फुटबॉल एसोसिएशन न सिंधुना चथरिबा 13 सुबह मणिपुर स्टेट लीग की मंगा सुबह राउंड की मैच सिंह ngasilosin khre ngasi sanakiba ahanba मैच ता एफसी जलैन छद हिल्स ना जमी फुटबॉल क्लब चुराचांदपुर बु गोल मरी अनीदा माइथिबा पिखे एफसी जलैन की गोल मरी अदो पैट्रिक कामैना गोल अहुम चनखे अतोबा गोल अदुना साइकोहाउ टुइबोइना चनखे जमी फुटबॉल क्लब की गोल अनियदु एस हेनरी गांगतेना पेनाल्टी दा गोल अमा चनखे अतोप गोल अदुना फुटबॉल क्लब जालेल की सानरोय एस बॉयलन हाउकिपना आउन गोल ओइना चनखे मैच असिदा जमी फुटबॉल क्लब की सानरोय हंगमिलेन दा रेफरीना रेड कार्ड पिदुना फील्ड दगी थोनखे अनि सुबह मैच की सानखिबदा एम खाबमना निशा थांगमैबनबु गोल अहुम अमदा माइथि बिख्रे
M Khabamgi Mai Papaki goal Ahumadu and Pritam O Milan Amaditi H Bandonana Chanke. Nisa Thamaibangi Amatangaraba goal adu KS Nauto na penalty the Chanke. Hayeng Taruk Suba round gi match oina nungtil pung ani makai tabada Manipur Police Sports Club amadi Trukpu Nambolga sanagani. YOST Kuraina point kungani thoi fangduna Maharaj Kumar Ganen Rizet Memorial Super Division Football League champion oiragani. Impal East District Football Association Sinduna SWC Ground Khongmanda Tim Tarana Saruyatuna Chathariba Maharaj Kumar Ganen Rizet Memorial Super Division Football League ngasi sanakiba ahanba match ta SAK Yumnam Kunongna ESU Wangkhaibu goal Mari Anita Maithiba PK. Anishuba match ki sanakibada YOSC Kuraina Citizen Club Soibam Lekaibu goal Taranito Shinoda Maithiba Pituna Chathariba League Asida match Taret sanakibada point kunganito fangduna mangjil thakre. Impal East District Football Association Sinduna Abba Ground Khetrigauda Tim Taraga Mathoina Sarugayatuna Chathariba Moirangthem Ibobi Memorial First Division Football League ngasi sanakiba ahanba match ta Dov Yaripokna Ti YWO Takhelbu goal Nepal Shinoda Amade Anishuma match ki sanakibada MSGAU Hata Golapatina UDO Haingangbu Panjal Ahum Anida Maithiba Pikre. Impal West District Football Association Sinduna Malom Makha Terakhala Pakta Tim Taragani Thoina Group Ani Thokna Khaidoktuna Chathariba 3rd Division Football League ngasi sanakiba ahanba match ta SWC Shamuro amade BBA Mayang Imphal goal amamam chanaduna draw chakre. SDC Samurogi goal ani adu T Ravichandran chanke BBA Mayang Imphal gi goal aduna KS Samarjit na chanke. Ani shuba match ki sanakibada MSC Malomna IWSC Kumbombu goal ahum anida Maithiba Pikre. MSC Malongi goal ahumadu N Gunamani na chanke IWSC Kumbongi goal ani aduna Kiran Amade SR Runbaina chanke. Mahamadan Youth Progressive Organization Changamdabi Mathangna Sinduna Sagalo Playground da ngasidagi first 9A side village open football tournament Second Assam Rifles Thobalna sponsor Taudun Haukre. Haudopagi Thoramda Second Assam Rifles Jandrakong Post ke Major Anurag Gupta Changamdabi Gram Panchayat ki Pradhan MD Imran Khan Social Activist ke Ningthem Chowk Susargya ke ngasi ahubanamit ki sanakiba match ta YYPC Yambemna Ngarian bu gol ahumamada Maithiba Piki. Unemployed Youth Learners Association Porompat Thawan Thabalekai na Sinduna Association Siki Ground da Tim Kungahumdoina Group Nepal Thokna Khaidoktuna ngasidagi first let Wangkhem Ebol Singh amade second Wahingbam Pisak Singh Memorial 7A side under 13 and 15 football tournament hukre. Haudopagi Thoramda Hana Minister Oiramba Bibek Ras Wangkhem Khetrigau Kendra ki Hana MLA Oiramba TS Nandakishore Hana Manipur Sarkar ki Principal Secretary Oiramba AR Khan Su Saruyake tournament asigi ngasi sanakiba chai tarahundoi makha ki match ta IMA Iram Sifaina UYLA Porompat Thawan Thababu goal Taret Sinoda amade chai taraga manga makha ki sanakiba match ta Mangal FC Khabamna NFC Moirang Kampupu goal ahum anida Maithiba Pikre. District Sports Association Bisnupur na Sinduna Bisnupur Mini Stadium da Chathariba second H Pisak Memorial First Division Football League ngasi sanakiba match ta Aksa Kwaktabu YSC Bisnupur na goal anishinoda Maithiba Pikre. Association asina Sinduna Chathariba Mapal Suba and Balananda Memorial Second Division Football League ngasi sanakiba match ta UKCCL oinamna SEVA Naran Senabu goal amashinoda Maithiba Pikre. Manipur Kang Association ki Midyang Makada Ibudaw Moirang Pokpa Kang Development Association na Sinduna Kawa Lai Prakpam Lekagi Ibudaw Moirang Pokpa Sangren Community Hall da Chathariba Humpurak Suba Sir Churachan Singh KCSI CBE League Kam Knockout Open Kang Tournament ke ngasi sanakiba match ta Yaskul Kangkhut na PCC Mayai Koibi Kangkhut pu Panjil Kunga Taruk Tarahum Doida Maithiba PK Hayang LSK Wanggoy amadi IWKK Uchekonga Sanagani. Mamang Thagi September Taragahumdoi deki Kungahumdoi Fauba All India Football Federation ki meeting Makada Assam Football Association na Sinduna Nonggaon District ki Lamding da Pangthokiba First Bharat Ratan Rajiv Gandhi Memorial Football Tournament ta champion oiraklaba Sagolban United team gi sanaroi sing
Okpagi Thoram, Impal West District Football Association Asinduna, Hawam Martaleba Association Asiki member Tombaki Yumda Pangtokre. Tournament Asiki final da Sagolban United na Nagaland Police Bu goal ahum amada Maitiba Piduna champion Oirakibani. Indonesia ge Central Java Udusta Thasi Taretagi Taramari Fawa Chathagadaba Badminton Asia Under 15 Amasung Under 17 Junior Championship ta Sarugyarunaba Manipur gi Sanaroi Mairabaluang ngasi Delhi Thadokre Mairabana Under 15 single Under 15 double Amasung mixed double da Sarugyakani Chahi Taragataret Makaki Nupamachage title L Unil Kumar Lokre Manipur Badminton Association Sinduna DM College Campus Dalaiba Association Asige Indoor Stadium da Chathariba Kuntragamari Suba Inter-District Amade Humpu Suba State Level Badminton Championship ki ngasi pangthokiba chahi taragataret makhage Nupamachage Singles Final da L Unil Kumar na O Amsonbu set ani amada maithiba piduna title lokibani chahi tarahundoi makhada Nupamachage Singles Final da Punsiba Yengkhomna Upananda Rajkumar Bu set anishno da maithiba piki Chahi Taramanga Makhagi Nupi Machagi Singles Final da KSH Maheshwari na KS Rosni Bu set anishno da maithiba piki Chahi Taramanga Makhagi Boys Double Final da KH Manjit Amadi Konthongzam ki Jurana and Hitler Amadi RK Talent Sana ki Jura Bu set anishno da maithiba piki Chahi Taramanga Makhagi Nupa Machagi Singles Final da Ke Dinkuna Punsiba Yengkhombu set anishno da maithiba pikre Chatharakiba tournament Hayang Lochlakani. District Association Kaksing na Sinduna Association Asiki Playground da Chathariba 2nd Division Football League ngasi sanakiba match ta KMSWC Kairak na JA Kaksing bu goal anishno da maithiba piki. Anishba match ki sanakiba da TWYLA Kaksing amadi YDO Sora sanakiba match asida Loigadaba minute Mari Walingai da team Aniki Sanare Sing Kanarakpadagi Sanaba Loshin Kidre Hayangayuk Pung Nipal da SWC Kairak Playground da Sanargani Hadi Hausi Loshlapada Nasinong Wigoba Ingasagi Pau ICR Lampel Pataki Pangba Paugi Matung Inangasigi Quaitaki Sabagi Chang degree Celsius Kuntrani Toy Quaitaki Ingba degree Celsius Kungamari Dasmik Manga Nungsite Awasing Maningi Chang Ayukta Chadamar Putrani Toy Nungtildana Chada Humbudra Kataret Nungjugi Chang Nil Hauseroi Bedamaro Pau Amona Ziribamu Mapung Pava District Ama Oihanaba Government Kayana Kibawa Pam Tabak Oina on Tortabaki Mayuk Kongjang Chanslakadori Madam Kuina Government Higher Secondary da Ozawa Duna Laklaba Mui Ama Lana Oza Changla Kibani Habigi Chingnaba Lady Amade Guntrago Hundoi Suba District Inter Club Ama Distat Open Ranking Table Tennis Championship Lotion Crate ISTV na Pijabapau Matang Saloi Dere Ming Tabigi Bisimbo Mukana Krumjeri